Prome kos sumamente kontento ku boso ei. Naturalmente na un okashon ku nos ta konsiderá hopi importante. Ta un fiesta grandi ta bin tin. Pa e motibu ei tambe nos invitá bosnan pa duna boso informashon awe. Awe nos a pone énfasis riba algun aspekto ku tin di aber ku karnaval. Naturalmente mi a bisti un fiesta grandi, anto nos mester prepará pa esei. Anto ta bon pa boso sa tambe kon tantu Kuerpo Polisial komo Ministerio Públiko tambe ta prepará pa e aktividat aki. Promé ku nos sigui, naturalmente, nos ta bai duna informashon. Anto despues di esei nos duna oportunidat pa pregunta. E forma ku nos ta bai hasié ta, nos ta kuminsá gewoon segun bo sekuensia ku bo ta sinta, bo ta haña bo beurt pa bo pregunta. Ya tur hende mester hinka isa dede dor di otro. Esei nos ta bai hasié e forma di puntra aki ratu bo san ta hasi pregunta. Nos ta bai duna informashon manera mi a bisa awe riba algun aspekto polisial. Anto bo sa na mira tambe Ministerio Públiko ta presente. Mi ke introdusí tur hende akinan presente. Ami mes ta Reggie Jurgens, mi ta hefe di Departamento di Komunikashon i Prevenshon di Kuerpo Polisial. Na e mano bes mi tin señor Rodriguez ku ta alto inspektor i e ta enkargá aki ratu ku mi ta splika ku loke nos yama SGBO. Na mi man drechi tambe konosí ta señora Monique Denawi. ku ta fiskal di Ministerio Públiko i banda di dje nos tin señora Angèle Scarbay ku ta e hefe dje sekshon di kobramentu di but di Ministerio Públiko. Nos kuater ta bin duna boso informashon awe, anto nos ke hasié di un forma efektivo, ta nifiká despues di esei nos ta bai tuma preguntanan mene mi a bisa anto nos ta kontestá esakinan. Mi ta kuminsá promé ku kuerpo polisial durante di marchanan di karnaval i tur aktividat, pero awoki spesífikamente nos ta bai papia riba e marchanan di karnaval. Nos tin algun tarea komo kuerpo polisial. Tin dos kos ku nos ta enkargá kuné, esei ta mantenshon di órden públiko i di dos ta mantenshon di lei. Den esei nos tin sinku tarea general. Ku polis ta pone atenshon riba dje, esei ta unu. Nos ta kue fe kuminsamentu te kabamentu, ta ora e públiko sali kas, nos tin un tarea. Na momento ku e públiko yega na e lugá kaminda tin aktividat, despues nos tin estadia dje públiko na e lugá dje aktividat, despues ora e públiko sali for dje área dje aktividat p'e bai direkshon kas i despues ora e públiko yega kas bek. Tur esei Kuerpo Polisial ta enkargá kuné, anto naturalmente señor Rodriguez lo bai papia riba e aspektonan ei ke esei ta enserá, tráfiko etcetera i tambe nos presensia aparte den e marchanan den e barionan tambe ku nos ta bai ta presente. Pa por organisá e parti di parti Kuerpo Polisial, Mando Polisial a instituí un loke nos ta yama Staf Grootschalig Bijzonder Optreden, esei ta SGBO. Anto esei ta nifiká ku ta e personanan aki ta responsabel pa tur aktividatnan durante marcha i aktividatnan karnaval i nan ta raportá direktamente na un hefe, anto despues hefe di kuerpo polisial naturalmente ta esun responsabel finalmente. Bisando esei mi ke pasa palabra pa señor Rodriguez. Anto promé ku esei mi ke splika tambe ku e tareanan Ku Ministerio Públiko ta bai papia riba dje ku ta kosnan ku ta bai soslanti marcha ta e listramentu preventivo, anto e di dos tambe manera ta konosí kaba algun aña kaba ku ta sosodé ku ta aktua robes sintié un bes. Mi ke pasa palabra pa señor Rodriguez ku ta e komandante di e loke mi a bisa e staf GSGBO. Sí. Bon dia. Ah, no, es un cosa aquí. Sa que no moderno, ¿no? ¿Sabe? Ya. Ok. Sí, bon dia. Eh, staf uh, grootschalig bijzonder optreden. Ta un colega, grupo di coleganan, um, leidinggevendenan, versa ku ta bai dirigí e parti di karnaval. Manera Reggie bisa, nos ta zòrg pa e mantenshon di órden públiko. Bou di e parti tambe ta kai e parti di regla mobilidat. Mobilidat, laga nos bisa, interno, pues riba e ruta di karnaval i e mobilidat den e área di efekto, tur e áreanan pafó. Tambe lo nos ta bai sòru pa e mantenshon di lei. Ora mi papia di lei, mi ta papia di tur lei ku ta konta laga nos bisa diariamente. pero tambe esunnan ku ta reglá den e dekretonan. E dosnan ei dos dokumento ku ta hopi importante pa nos ku nos ta bay tene bon kuenta kuné. Na promé lugá ta e vergunning, vergunning, diferente vergunningnan ku e organisadó ku ta AGKK ta haña. Un vergunning, pa e ta duidelijk, ta na momento ku bo ta haña oportunidat pa bo hasi kosnan ku normalmente no ta permití pa lei. Oké, e ta mará na ora, e ta mará na lugá. Ta p'esei e ta kuminsá un ora, e aktividat tin ku kaba na sierto momento. Tambe e dekreto ministerial ku ta e parti eigenlik ku ta mas ta pa e públiko ku ta bai asistí na e evento. E dosnan aki ta nos base ku nos bai funshoná riba dje. Manera Reggie bisa e SGBO ta atendé e parti di karnaval. Mi ta bai mesora menshonando e marchanan ku nos lo atendé kuné. Ta marcha juvenil, diesnuebe di februari. E ta sali di Plaza Riri, e ta kaba na Patrionsweg. Mi ta menshoná e oranan tambe. Esei ta sali dos or pa shete or. Tiener Parade, djabièrnè dia binti kuater, sali di Noordenweg, kaba na Patrionsweg, di seis or di atardi tin ku kaba diesdos or di anochi. Karnaval di Banda Bou, dia 25, sali for di Hòfi Abou, bai kaba ongeveer na e Pump Barber. Esei ta di tres or djatardi pa ocho or djanochi. Gran Marcha, dia 26 di februari, sali di Jan Noordenweg pa Patrionsweg. Esei ta sali diesunor di minta, programá pa sali diesunor i pa kaba shete or djanochi. Marcha di despedida hubenil. Dia 27 di februari, saliendo for di Jan Noordenweg pa Treonsweg, esei ta stipulá pa sali tres or i kaba shete or. E gran marcha di despedida, saliendo for di Jan Noordenweg, dia 28, ku ta kuminsá seis or. Esei ta e parti di e marchanan. Kon nos ta hasi e parti di kordinashon kon SGBO ta traha? Normalmente bo tin un meldkamer ku ta dirigí tur patruya riba Kòrsou. Pa e aktividatnan aki nos ta un komando sènter i den e komando sènter ta sinta miembronan di brandweer, AGKK, Rode Kruis, ambulans i tambe kompania di vigilansia ku ta atendé ku e dranghèknan. For di nan tur kos ta wòrdu kordiná i nan tur melding ta drenta. Si tin meldenan di emergensia, kosnan di emergensia ku sosodé, ta nuebe uno uno semper. Nan ta komuniká ku komando senter i dje nan lo aktua. 917. I si tin kosnan laga nos bisa ku ta ménos urgente, via di 917 komuniká eseinan. Ku por trese laga nos bisa situashonnan di peliger si despues. Kiko nos ta verwagt di laga nos bisa e públiko? Rèspèt, bon komportashon, moral, toleransia pa ku otro, pasenshi, kuida otro, komportá, selebrá anto un uso moderá di alkohòl. Mi ta pasa un ratu pa e dekreto kaminda lo mi menshoná algun punto. Den e dekreto ta menshoná por ehèmpel e oranan ku ta sera kayanan i oranan ku ta desviá kayanan. Pa loke ta e marcha di mucha, nos ta mira ku ta for di diesdos or esakinan ta kuminsá tuma lugá. Entre otro lo desviá for di diesdos or tráfiko ku ta pasa riba e rotonda di Hariri bai via di Nijlweg. Lo sera diferente otro kaya tambe. General, tur paradanan di bus situá riba e kamindanan di kual ta wòrdu será, e rutanan ku ta wòrdu será, tur e paradanan aki ta kaduká. E último parada lo ta na Van Van Leeuwenhoekstraat pa e busnan chikitu i pa busnan grandi van esun chikitu ta Roberto H. Eustatius i pa e busnan grandi ta Van Leeuwenhoekstraat. Den bisindario di Jan Maurits School. Tambe mi ta menshoná kosnan ku ta importante pa tene kuenta kuné. No ta permití pa stashoná vehíkulo bou di viadukto na otro banda, na Brionplein, riba Koningin Julianabrug, e ruta di marcha riba asera, riba rotonde, plenchanan di tráfiko, paradanan destiná pa bus òf dentro di sinku sinkuenta meter kaminda ku e kruispuntnan. E kayanan ta krusa riba e ruta kaminda e marcha ta pasa. Tambe den e dekreto tin algun medida di orden ku a wòrdu tumá pa doñonan di establesimentu ku ta bende bibida pa no hasi esaki den bòter o na bleki, solamente den kùp. No ta permití riba kaminda públiko pa bende kos sin permit di Minister di Hustisia pa kita, tumba òf move ophetonan ku ta pone na bienestar di órden públiko riba kaya. Stroba òf stag na desaroyo regular dje marcha, tira kualke opheto òf sustansha, bringa, subi stupi, kologá, sinta o para riba edifisio, muraya, hèki, etc. Pa doño o hürdónan di edifisio, kantu di ruta ku e parada lo sigui, laga hendenan subi riba dak òf permití kantidat eksesivo di hende den balkonnan. Tur hende mester sigui un bes i puntualmente indikashon di polis na bienestar di órden i siguridat públiko. E dekreto aki lo wòrdu publiká tambe riba nos wèpsait www.polis.com. Oke, por tira bista riba dje. CW, sorry, CW. Pa loke ta e organisadornan. Mi a menshoná na kuminsamentu e vergunning. Shownan un vergunning ta despues ku kaba di analisá diferente kos i plania ta duna un vergunning. E vergunning ta wòrdu duná na AGKK, pero di mes nos tin diferente partisipante, gruponan, bandanan den e marcha. E ta responsabilidat di e vergunninghouder, pero nos ta pidi pa tur hende pa tene nan mes loke ta stipulá aki den nan. Entre otro den e vergunning ta papia over di e kantidat di decibel ku bo produsí. Mi ta djis menshon'ele pa e marchanan for di kuminsamentu yegando te na Colon ta 110 patras di e vehíkulo i 100 den banda. Na momento ku pasa Colon yega e kruising di Hamelbergweg, Rodeweg, e nana ta 90 patras i 80 den banda. Okay. Nos koleganan di Milieudienst lo kontrolá un ke otro. Den e vergunning ta botá duidelijk i tambe e doñonan di grupo, bandanan, Si ta bon tur a wòrdu informá kaba dor di organisador ku ta duna un promé warskuwing, ta duna un di dos, na di tres ta para e banda i kaminda ta posibel ta saka e grupo plus e banda for di riba e ruta. Ok. Esei ta botá den vergunning. Esei mi ta menshoná tur e kosnan aki for di dilanti. Ok. Tambe ta importante. Pa esunnan ku ta kondusí vehíkulonan sosegá nan kurpa i no hasi uso di alkohòl. Okay. Den e vergunning tin masha hopi kos mes ku ta reglá. E vergunninghouder ta komuniká esakinan na e gruponan. Verder, nos ta spera laga nos bisa p'e marcha foral kaminda ku p'e marcha i hendenan na banda pa nan ban kuida nos muchanan. Hasi uso konsiente di alkohòl, un komportashon síviko. Manera mi a bisa, músikonan entretené públiko, no instigá públiko, tene nos mes na e kantidat di desibelnan. Si nos a ferwagt dje partisipantenan di parti di kuerpo polisial, nos tambe por ferwagt órden, protekshon. Tolerancia te na un grado. Ok, si actua robes, un bes aki señora Denawit ta bai riba e parti ey, lo bo sinti un bes. Ok. Sí. Danki señor Rodriguez. Mi ta pasa palabra mesora pa señora Denawit ori. Moro bon dia tur hende presente, televidentenan, radio escuchos, tur hende un bon dia. Ta asina ku Ministerio Públiko e aña aki atrobe ta bai ku e akshon Aktua Robes Sintié Un Bes. pero alabes tambe te akshon di listramentu preventivo. Riba tur dos lo mi elaborá un ratu pa públiko en general sa kon nos posishon ta, kiko nos ta bai hasi durante di e marchanan. E akshon Aktua Robes Sintié un bes e nòmber ta bis'é kaba, anto mi ta kere ku públiko en general ya kaba a sintiele den e añanan anterior ku nos a hasi e akshon aki. Ta asina ku nos ke un karnaval sigur, un karnaval unda tur hende ta gosa, no un karnaval unda ku tin bringamentu, ku tin zundramentu, ku ha, ku nos ke algu alegre. I alabes tambe banda di e seguridat durante di karnaval, Ministerio Públiko ke tuma desishonnan mesora den e kasonan. Ku n'e momento ku tin un infrakshon di lei, ta asina ku lo bo wòrdu detené i lo bo bai warda di polis unda ku lo tin un fiskal ku mesora ta wak e kaso i mesora ta haña un reakshon ariba. Anto e reakshon por ta òf un transakshon, dus bo tin ku paga un montante di sèn, señora Scharbaai lo elaborá un be ai riba nan, pero tambe por ta ku bo lo haña un dagvaarding mesora pa bo bai, bo ta haña un sita e ora ei pa bai korte. Lokual ku mi ta papiando di dje ta infrakshonnan leve. Mi ta papiando di infrakshonnan hopi pisá unda ku lo bo wòrdu detené tambe, anto lo bo wòrdu prosesá normalmente. Ya, normalmente mi ke men ku bo ta wòrdu detené, anto bo ta wòrdu será pa periodo te ku bo yega serka un hues komisario. E infrakshonnan leve ku mi ta papiando di dje, ku nos a kategorisá, ta e por ta un insulto, un belediging pa ku un outoridat. Dus si bo papia palabranan denigrante pa ku un outoridat, bo por verwacht ku un detenshon por kai, anto lo bo wòrdu prosesá via di e sistema aki. Pero tambe ora bo resistí bo aresto òf bo bebe di mas, bucha, buracheria nos ta yama esei. Públiko. Públiko. Pero tambe un maltrato pero hopi hopi leve. Den tur e kasonan ei polis lo aktua, lo bo wòrdu detené, hibá na un sitio unda ku tin un fiskal, anto nos lo atendé e kaso mesora. Mi ta pasa un ratu palabra pa señora Angel Scharbaai pa e splika e proseso di e transakshon, pasobra esei ta tòg wèl e énfasis ku nos tin den e proyekto aki. Bon dia tur hende presente y tambe radio escuchanan y televidentenan. Lo mi bay papia un rato tocante di e proceso di transaccion. Na momento cu bo yega warda di polis y despues cu e situacion a wordo besproken cu e oficier y tambe e polisnan presente, Si nos konstatá na e momentu ei ku ta algu ku lo bo por haña un transakshon p'e, e transakshon ei lo wòrdu aangeboden na bo. Bo tin e posibilidat pa bo por pag'el e mesora. Na e momentu ei nos lo tin e posibilidat ku bo por swipe tambe. Si esei no ta e kaso, e ofisier na e momentu ei konhuntamente ku mi nos lo pone un periodo kaminda e hende lo haña un chèns. Esei kisas un òf dos siman despues di karnaval ainda, promé ku e kaso bai dilanti, e persona lo por paga pa bisa su transakshon na nos lokalidat na Waaigat ainda. Si esei no ta e kaso, e momentu ei sí e kaso lo bai dilanti, nan lo duna bo tambe un dagvaarding pa bisa alvast. Anto si n'e momentu ku bo no paga e transakshon e kaso lo bai dilanti normal. Lo mi duna algun algun ehèmpel. Di posibilidatnan di pago, nos tin ban bisa belediging di e ambtenaar di polis n'e momento e lo ta 400 florin. Si e bai dilanti automaticamente esei lo bira mas tantu. Si bo kibra kos di hende n'e momento ei bo tin un bedrag di 400 florin pa bo paga i alabes un schadevergoeding pa e persona ku su obheto ku bo a kibra. Na haci esey tambe algunnan cu ta interesante ta pa mantene e calmo ta ora cu esnan cu ta haci uso di e motorcycle etc. Si bo haci hopi bochincha cune e ta costa bo 500 florin. Si bo buta fever, e ta kosta bo 750, no den tur okashon e vehíkulo lo wòrdu kitá fo'i bo. Anto esei señora Nooi por elaborá zeg maar mas over di dje. Kortom, purba di evitá pa bo haña bo den e situashon aki, e komportashon bai bon. Nos lo no tin ku yega sover, pero sa si ku e maatregel t'ei pa nos lo por atendé kuné. Danki. Mi ke enfatisá ku e transakshon ta un mogelijkheid ku bo ta haña. Den momento ku no ta pag'el ta bai e ora ei un zitting kuné, ta bai korte kuné. Esei por enserá ku na e momento ku bai korte e e kaso bin dilanti ku bo por haña un anotashon riba bo strafblad. Ke men e transakshon si bo pag'el na e momento ei lo bo no bai haña e strafblad ei. Dus esei ta e importansia di e manera tambe di proseder aki. Señora Scharbaai a bisa kaba tin infrakshonnan tambe di tráfiko, anto e riba nan tambe nos lo bai aktua. Ta asina ku añanan anterior nos ta haña hopi motosiklista, nos ta haña quad, masha leuk mes ku bandera, gezellig, pero mantené bosnan mes na e leinan ku tin. Esei ta impliká bisti hèlm. No reis, no hasi e keunshesnan pasobra n'e momentu ku nos mira eseinan ta kita e vehíkulonan fe bo. Anto riba un, ya, bo no tene n'e momentu ei, e un par di dia tambe pasobra e kapasidat serka polis tambe ta, ya, tur kapasidat ta bai den karnaval. Pero pa nos hasi tur e investigashon riba e vehíkulonan e ta bai tarda. Te men. Si bo ta van plan di hasi e pida ni kòrda ku e tin su konsekuenshanan, lo bo bai sintié un bes ta. Esei ta e parti di e akshon Aktua Robes Sinti un Bes. Banda di e akshon ei nos tin akshon di e listramentu preventivo. Ke esei ta enserá? Esei ta enserá ku lei di arma di kandela ta duna nos e posibilidat pa durante di e E optocht, ya, e rutenan, nos por, of polis ta bai listra hendenan preventivamente. Dus no mester ta asina ku bo mester a ya kaba un sospechoso ku bo tin un arma serka bo, pero si nan tin sierto indikashonnan ku lo bo por tin un arma riba bo, nan por listra bo riba bo kurpa i of den bo vehíkulo. Dus sa esei tambe ku polis a haña e outoridat ei serka Ministerio Públiko pa hasiel. Mi ta kere ku asina ei e dos proyektonan, si tin pregunta nos lo sigui elaborá daarover, pero esaki ta lokual. Ons Eva Rodriguez tin un tin ku splika e pida aki bon pa nos no krea konfushon en todo kaso riba dje. Si de parti awor ku mi a menshoná den e vergunning over di e surpasá e kandidat di decibelnan despues di e di tres waarschuwing. Mi ta menshoná bij constatering van een derde overtreding van het bovenstaande wordt de muziek onmiddellijk stopgezet en de muziekgroep uit de carnavalsoptocht verwijderd. Oké, ma koregí pasobra ora tin a bisa e partisipantenan, pero nos ta papia di e muziekgroep, esei ta botá dentro ku Sí. Bon, promé nos bai pregunta algun kos chikito asina ki mas ku nos ta kere sumamente importante. Un di nan ta ku en todo kaso ku ta bon pa enfatisá enfatisá ku bou di ningun sirkunstansia nos no ta aseptá ningun agreshon insulto, intimidacion, menasa ni ofensia ni resistencia den cumplimento di trabou di polis. Con nos ke ta duidelijk cune, señor Den Lewia papia caba kiko ta e consecuencianan, ke men bajo niun circunstancia polis sa cu ta carnaval etc. Pero nos no ta acepta ningun di e tipo di agresionnan etc. Ke men respet mester ta e mutuo naturalmente, pero en todo caso pa esey ta duidelijk pa tur hende for di cuminsamento den cuadro di fair play. Un negocio importante ta, nos ta bay ta den caya naturalmente como como polis, nos ta bay tin den otro marchanan coleganan di VKC tambe hunto cu nos pa orden publico, pero den barionan di Corsou tambe nos tin nos handhaving. Ke polis ta bay ta den barionan tambe pa vigilancia, pero naturalmente cada hende mester tuma nan medidanan si. No por ta asina cu ta bisa ya polis ta bin nos ta haci nada. Tene cuenta cu e parti seguridad Ta kere tur hende sa esei, sorry sera kas bon, palabrá ku bisiña, bisa tende ke mi ta bai karnaval, wak otro un bia ta abo, tin hendenan ku no ta bai karnaval, ke men wak en todo kaso pa nos tuma e medidanan di prevenshon pa evitá ku nos ta bira víktima di kalke krimen ku ta tuma lugá. Bisando esei nos lo nos ta bai over na e parti pregunta, si tin pregunta si nos kuminsá aki banda, nos kuminsá akinan, si bo, señor Cooper. Pa mi ta kosta duidelijk, mi ta hasi un pregunta ku maya aki, kòrda bisa ku polisnan sali kas ku bon beis tambe pa papia nèchi, pa papia nèchi ku hende, o nan por haña rèspèt bèk? Bo no, ta bon. E ta bigamente un pregunta nos por kontestá mesora. Mayoria be tur polis tin bon beis, pero naturalmente nos ta hende, anto ora bo tin un tipo di aktividat asina ki hende ta traha den un aktividat meskos ku tur otro profeshon. Pero en todo caso mi por garantisa bosnan cu nos ta bay tin apel cu nos hendenan, nos ta bay hacié den un manera diferente aña aki, caminda tur polis ta worde instrui precisamente kico nan trabou ta. Nan ta bini, ta un fiesta ta, nos tin cu traha, pero en todo caso mi por garantisa cu nos ta hende atrobe, pero esey ta worde instrui na cada miembro di cuerpo policial si. Pa loke trata e parti di tres pregunta, e parti di shofernan di bus, a yega tene un entrevista ku presidente di shofernan di bus, el a bisa polis a sera kaminda hopi bia sin tene kuenta ku ora nan ta bin ku nan pasahero nan di ku bala na distansha nan masha leu pasobra ta sera kaminda kisas nèt den momento oportuno ku hende tin ku yega. Nan ta bisa nan por ehèmpel ta sera e tal ora anto sòru for bay trempan ku san trese ku sende nan. Kiko ta pasa? Nan ta haña nan ta bira nan bèk den sierto kaminda. Tambe nan a pone énfasis por ehèmpel tin bia ku nan ta transportá hende, nan tin kisas un hende ku kisas por ta inválido, nan tin ku pue por ta un distansha masha leu mientrastantu e toleransha di e polis na momento di biseta sierto kosnan no ta tumando lugá. Esei na momento ku ami a kombersá ku e representante di shofèr di bus. E otro pregunta ku mi tin ta, ora e pueblo di Kòrsou ta keda den ambiente, ora karnaval pasa, ta pasa òf polis para ku e muzik ku el a para kant di kaminda ta produsí na momento ei. Anto e otro ta e kanshonnan, si tin kanshonnan provokativo ku keda kantá, ki konsekuensha tin pa e agrupashonnan musikal ku ta produsí esakinan? Anto finalmente e grado di toleransha ku apesar ku tin sola ta kima e situashon por ta iritante tòg manera Ivo bisa tòg bo por wak tòg grado un tiki mas amplio di toleransha no e midimentu di òf no e power play ku mayoria bia bo ta tende finalmente esei tabatin pasobra e hende ke hende kisas ta tin un kes kes bieu por ta e situashon aki. Ta informa polisnan cu e grado di tolerancia aki mester ta hopi amplio, anto dado caso no hay interaccion entre dos polis por ta un hende mas seca cu ta superior di su caminda cu nan por por ejemplo neutralisa cualkier situacion polarisante. Hopi pregunta ta. Esun prome ta besey ma menciona e vergunning y decreto na cuminsamento. Sombra bo ta sinta analisá un kos, bo ta wak loke a pasa den pasado, loke ku esun ku ta pidi vergunning ta pidi, anto kosnan ku simplemente ta legal den lei ku bo ta hasi uso di dje pa tur kos bai kana vlòt den otro. Si mi por kue nan mi kue un voorbeeld un air traffic controller laga nos bisa en por desviá laga un avion ba òf laga otro avion ba pasobra bo ta haña kolishon. Ta mesun kos na momento ku nos bisa nos ta sera kayanan tambe. E ta wòrdu vooraf bekend, e ta wòrdu publiká den nos medianan lokal, e ta wòrdu botá riba e wèpsait. Tur shofèr di bùs, tur públiko por tira bista riba nan. Bo tin ku komprendé ku sierto momento ora bo sera e kaya, e públiko ku ta kanando tambe, ku a yega trempan ku ta kanando, no ta ferwagt tráfiko motorisá mas riba nan. I hopi bia laga nos bisa un shofèr, esei ta su business, e ke baha mas lie, e ke sali mas lie. Ke men dor di bai laga nos bisa duna exoneracion, esun ku ta pará na e post ei ta bayendo kontra di e regla. So ta den briefing ta bisa tur kos ku a hasi e polis no tin mag di wake af, no ta tolerante e no ke ta, simplemente ta kosnan premirá pa kosnan robes no sosodé despues. Ok. Sorry, bo referí na área di ruta staan? E área di ruta staan ku bo tin kayanan patras. Sí. Esei nan tambe ta keda será, anto e hende mes no por yega n'e kaya prinsipal. Bo ta bisa e área di ruta staan. Sí, tur kaya ku ta wòrdu será atrobe. Mi no sa kon bis'é, mas nechi no ta pa smak nos ta hasiel, pero ta pa gewoon na tempu bo ser'el pa bo no haña ku hendenan ta drenta i den nan bai para malu na momento di emergensia, outonan no por sali bèk òf ta stroba riba e ruta e desaroyo di e marcha. Men kosnan ta laga nos bisa hopi bon kalkulá, ta hopi aña tin ta hasiendo e kos aki kaba, anto tur aña keda laga nos bisa profeshonalis'el i bai mas mihó. Men nos konseho ta pa wak e reglanan, wak e oranan, sali trempan, tur hende ku tin mester yudansa buska esei for di kuminsamentu. Si? Verder, e di dos pregunta tabata ta. E muzik despues di marcha? Si. Ora nan a keda toka tantu kaminda. Si, esei tambe ta reglá den e dekreto. Na momento ku e marcha kaba, kòrda bon, nos tin koleganan ku ta kuminsá traha for di, si e marcha ta sali dos or, ta fe banda di sinku or e polisnan ta lanta pa nan kuminsá traha. Si nos ke pa tur hende ta tolerante, dado momento bo ta efe sin kòrda riba pia i bo tin ku sòru pa tur kos keda kana bon den laga nos bisa e área sentral kaminda e aktividat ta tumando lugá. E tin su parti final kaminda ke ta kaba, pues no ta ta na e vergunninghouder ta duna e vergunning pa e organisá e aktividat. E aktividat tin un ora di kuminsá i tin un momento ke ta kaba. Despues ke kaba ta diferente kos tin ku tuma lugá. Tin ku limpia kayanan, hendenan tin ku sali. Dado momento si sigui toka bo ta haña bo aglomerashon di hende riba kaya. Kaminda ku nos ke habri kayanan mas lia posibel pa e trafiko por sali, pues evitando peliger pa esunnan ku ta keda atras ei, ku selikor tambe por ehempel por hasi su trabou, kuminsá kita e drangheknan etcetera etcetera. Despues ke fiesta pasa tin hopi trabou ku tin ku tuma lugá. Anto dor di keda toka, keda balia, e kos no por tuma lugar. I nan ta okashoná otro kosnan atrobe. Ku e patruyanan regular den momentonan ei tin ku bei atendé kuné. E toleransia di polis. Si, e parti di toleransia, manera mi a trese el awor, e polis ta sali fe trempa, nos ta tene briefing kuné, ta p'esei nos ta trata di mantené e kosnan. Den ora i dele koleganan e no laga nos bisa, pa nan tambe por sesegá, pa nan por kome, pa nan por keda gewoon laga nos bisa e hende ku nan a sali kas meinta pa bin ehersé nan trabou. Lo ta tolerante, pero tolerante te kaminda ku e siudadano mantené simplemente n'e reglanan i disfrutá. Kaminda ku kosnan robes kuminsá sosodé, lo hala atenshon te kaminda ku por. Si no ta skucha e órden di outoridat den momento ei, lo sigui aktua konforme e sistema ku e hende ta aktuando. Ok, si bo vòlga opdracht mesora, bo stòp, kos a kaba. Si bo tin ku duna resistensia, e polis tin ku aktua mas severo ku bo i detené bo i hiba bo dilanti di fiskal. Adishonal esei no, nos tin lei i reglanan i proseduranan ku ta ankrá. Ta nifiká ku den e kuadro ei nos tin ku traha. Ya, i nos a mira diferente bia ku esei a sosodé, anto si e no sosodé tin otro kamindanan tambe. En todo kaso tur vak ta bai tin hendenan ku ta responsabel pa e vak ei, ta bai tin e staf GBO, pero ta tin hendenan ku ta pa e totalidat tambe. Anto e nos ta traha den e kuadro ei. Anto esei un polis ta wòrdu instruí pa e hasi tambe. Ya, ke men e idea no ta pa no hende ta bin pa nada. Nos tambe ta parti dje komunidat. Bo tin un komunidat anto bo tin polis. Nos ta parti dje totalidat. Si. E loke final hende bo bisa bo tin kansionnan ta toka ora aki. No, te esei e ta bai papia riba kansionnan. Ta bai zonido anto laga hende mes kanti kaminda e parti ku kisas ta sona forma denigrante. Si. Ta p'esei mi a menshoná tur eseinan for di kuminsamentu atrobe. E polis ta un siudadano ku ta ta sintié yamá, laga nos bisa, pa pa hasi trabou di mantené órden. E ta un siudadano, e ta bisti su uniform, e ta bisti su trabou. Bo tin e artista, bo tin e banda, laga nos bisa, ku ta produsí, ta kanta, ta entretené. Bo tin tur momento pa kos. Bo tin laga nos bisa kosnan ku ta pa hende grandi ku den un ambiente será, den privá. Si bo ke hasiel bo ta hasiel laga nos bisa, pero una bes ku bo sali sali den e área públiko bo tin ku tene bo mes na e reglanan. Oke, anto kanta palabra malu òf laga nos bisa instigá den e direkshonnan ei tur ta strafbaar. Nos ta spera sinceramente pa loke ta vooral e marchanan di di mucha ku lo kanta kosnan di mucha e muchanan por disfruta manera mucha manera tempu nos tur tabata mucha nos nos a hasi anto ku den e marchanan grandi nos simplemente mantene nos mes gewoon na kosnan konforme normanan i balor semper bisa. Pa mi tur cosa ta duidelijk, pero mi tin toch un pregunta. Aña pasá tabatin e e disputa ku si e aña aki ta mehor entra red for di na kuminsamentu òf Rooseveltweg bai abou. Kon a para kesei anto si e aña aki el a keda manera e nan tur? Sí, te ainda nos tin di Plaza Riri te pa final. Mi no sa ku tin algu a kambia ayera. Sí, te ainda e ta asina. Sí, Alicia. Sí, relacioná ku e hasimentu di bochincha di bròmer ta konta bai midi esei ku pa bisa no esaki ta dimas anto el a pasa midi den ku ta bai afro. Ok, lei ta bisa ku mester tin ja, geluidsoverlast. Anto inderdaad bo ta puntra wanneer is daar sprake van. E polis ku ta riba kaya, mi ke men nos tur por ta eens ku na e momento ku bo raise e bròmer di mas, pasobra mayoria bia ta ku bròmer nos tin e problemátiko ei, no ku no ku un outo riba kuater wiel. Ku n'e momento ku nan ta reis vrum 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 ta geluidsoverlast den e zin di nos lei. Dus n'e momento ei ora bo ta bezig ta hasi overtreding di e lei. Un bia, dos bia, kuantu? No, n'e momento ku e polis, pasobra mi ta kere bo hasi vrum anto e polis kana yega, no dat is het niet. Pero n'e momento ku ta ègt un overlast situatie, bo tin un omschrijven tambe. Na e momento ei e por bisa bo ku bo tin ku stap van je motor af, wordt in beslag genomen, te ku ya bo ta wòrdu aangehouden pa esei. Mas pregunta? Ruiter ta bai ta pidi bo pa even splika e asuntu di helm, pasobra tin un un diskushon, un nos ke bai mustra eindelijk kua helm ta esun adekuá pa bo usa, anto kua helm no ta wòrdu aseptá. ku ta adekuá, segun normanan naturalmente di lei. Para, e por sinta tambe, si. Bo ke sinta na mi lugá? Mi sinta aki. Di mi parti tambe bon dia. Nos tin ku sali indiká ku bistimentu di un hèlm no ta pa komplasé outoridat ni lei. Bistimentu di un hèlm ta pa propio siguridat di e usuario di e vehíkulo ku ta rekerí un hèlm. Nos tin vehíkulonan ku pa lei ta rekerí un hèlm, tur loke ta riba dos òf tres wil. Pero tin vehíkulonan tambe ku ta riba kuater wil, quad, ku pa lei no ta rekerí un hèlm, pero si bo lesa riba e tanki tin un sticker kaminda e fabrikante dje vehíkulo ta konsehá bo bisti un hèlm. Tin hèlmnan, por ehèmpel esun ku mi ta mustrando awor aki, ta hèlmnan ku ta diseñá pa kolektor. Esaki ta un hèlm ku parse hèlmnan ku pilotnan di avionnan ta usa, avionnan di guera ta usa. E ta un hèlm ku ta parse di ta stevig, pero si bo ña bo tin un aksidente e hèlm aki no ta yuda bo ku apsolutamente nada. Intenshon di un hèlm ta pa na un aksidente e hèlm kibra na modo ku loke tin den e hèlm ta keda hinte esta ku bo kabes. Nos konseho ta, i lei ta preskribí, pa bo usa un hèlm ku ta duna bo protekshon. Esaki ta un tipo di hèlm, esaki ta un integral helmet, system helmet. ku ta duna bo tur e protekshon ku bo mester tin i ku ta yuda bo den un aksidente. E ta un hèlm sumamente kómodo, bo por ta hasta habri e hèlm aki si bo ke kore kara afó, pero na momento ku bo yega sierto kamindanan ta bal la pena pa bo sera e hèlm, insektonan, kosnan ku ta bula dal bo den bo kara, e tin protekshon pa bo wowo tambe. Dus nos konseho komo kuerpo polisial ta skohe un hèlm ku ta adekuá pa e vehíkulo ku bo ta kore i no algu djis pa dòrna. Nos ta mirando den kaya tambe hopi hende usando gewoon e skull cap. Na aksidente tráfiko nos ta lamentá hopi bia ku un skull cap asina no a yuda e persona evitá daño. Intenshon di e hèlm ta pa evitá daño personal. Pregunta? Esnan ku no tin e hèlm adekuá tambe tin un sanshon òf un but pa nan? Bo no por sigui kore vehíkulo. Nos no por permití bo, una bes nos konstatá ku bo no tin un hèlm òf un hèlm adekuá, pa bo sigui bai ku e vehíkulo. Mester bini un hèlm pa bo, tantu pa e shòfèr komo e otro persona okupante di e vehíkulo, pa bo por sigui bai kuné. Tambe por resultá den detenshon pasobra ta un infrakshon di tráfiko e ta. Señor Rey ta bisa ora aki ku riba e kua tin e skibí pero e no ta pará den lei. No. Kon si nos ke solushon ei? Loke no ta den lei, loke no ta den lei nos no ta aktua kontra dje simplemente pasobra nos ta aktua den kuadro di lei komo polis. Nos ta konsehá si e usuario pa e tin un hèlm i una bes mas E hèlm atrobe no ta pa komplasé outoridat, no ta pa komplasé Ministerio Públiko, no ta pa komplasé e gobernante, ta pa propio seguridat di e usuario. Un pregunta simpel, mi no tine, pero si ta un gai e ta e ta rasta, mi por bisti nun dje doke nei? Klaro ke bo bistié. Puede ser. E kabei ta keda afó. E kabes si ta den e hèlm. Mi no mira koe nunka. E por si. E por si. Tin wende ta bisa ku tin hèlm wea di pishi ku tambe ta dot gekeurd. Si, si e hèlm tin e DOT kenmerk, e ta un hèlm adekuá. Pero hopi bia bo ta mira hèlmnan ku den dje mes tambe tin un steker ku ta bisa bo for collector purposes. Dus, klaro na momento ku un hèlm asina e ta wòrdu beoordeel, no ta un kos ku manera nos mira un forma di hèlm, e ta bai pa e forma, ta bai pa e konstrukshon di e hèlm ku ta un hèlm ku ta yuda bo si òf no. Sí. Tin dos punto mas ku mi ke papia riba dje. Un di nan ta ku tin un kambio den ku manera bo san sa foi en aprel, primer di aprel 2016, meyo ku e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko a tuma over e parti di otorgamentu di permit. Ke mende nos departamento di polis no ta hasiel mas, anto nan ta permit pa hendenan ku ta para tan di kaminda kana bende, anto hendenan ku tin un lugar fiho tambe pa para bende produkto. Anto nan ta esunnan ku ta kontrolá tambe. Ke mende bo ta haña medio mes ta kontrolá esei. Si tin un team ku ta di polis GGD medio ku brandweer ku tambe ta kontrolá. Pero e parti di riba kaya ei ta medio ta kontrolá, pero den e kaso aki e aña aki polis ta bai kompañá nan, so ta nan promé aña, pero polis ta bai tei ku nan pa kontrolá esei. Anto tin un otro kos tambe, e e pregunta nos haña hopi, tin otro posibilidat pa bo bende kos ku bo no tin permit. Por ehèmpel for di un edifisio òf lokalidat kaminda durante karnaval bo por bende bibida, serbes i biña, di un máksimo di 21% di alkohòl sin ku bo tin un permit. Bo tin mag di bendé gewoon na un lugá. Pero bo mester tin, tin eksigensia si, bo mester tin outorisashon si. Anto outorisashon ei ta bin di GGD, Brandweer, anto di tres kos ta bo mester por bende pa bo bai kuné so. Ta nifiká bo tin mag di bendé, pero bo mester a pidi i haña. OKC di GGD, Brandweer, anto bo tin mag bende bo bai kuné so. Ke men, bo no tin mester dje permit ofishal dje esei, pero si bo mester haña outorisashon dje dos instansianan ei. Anto di GGD ta bai wak tur e kosnan di di limpiesa, higiena, tur e kosnan ei, awa i aqualectra, por ehèmpel, tur e tipo di kosnan ei. Anto Brandweer ta wak naturalmente e siguridat di kandela. Ke men, kòrda bon, bo mester a haña permit ei adelantá e e outorisashon ei. Pa bo por bende e kosnan na un lugá gewoon ku no ku ora bo no tin permit. Si, duidelijk, esei ta e diferensia den nan dos. Anto despues di esei otro kos. Finalmente, dor ku nos tin un marcha di mucha tambe nos ke pone énfasis riba dje, ku si bo sirbi nos kódigo penal ta bisa bo duidelik ku si bo ta bende alkohòl òf bo fasilitá alkohòl na un hóben bou di diesocho aña bo ta kastigabel. Enton nos ta bai kontrolá severamente riba esei, ke na momento ku un lugá bende alkohòl òf sòru di suministrá alkohòl na muchanan menor di edat, ku hende tata, tio ta bisa bai kumpra alkohòl bon bin. Si bo ta bou diesocho aña nos ta aktua severamente riba esei. Inkluso hóbennan ku ta kana ku bòtri whisky etc riba kaya, nan ta wòrdu kitá for di nan, nos ta bai warda ku nan, esei ta un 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 pleg ku nos tin, nos ta yama nan mayornan. E manera di kuenta di modelá ku alkohòl ke kone hopi aña i nos tin hopi tempu ta hasié, e koi no ta permití pa muchanan ku ta bou di diesocho aña di edat. Duidelijk? Mas pregunta? Si no tin mas pregunta, Tin algo mas? No? Señora? No? No? Anto nos ta gradisí boso naturalmente boso presencia, anto nos ta topa na un otro okashon.